Mediometro rompe el silencio, habla del motivo de su separación con Sonido Pirata. Y es que el famoso bailarín habló después de varios días de la polémica respecto a razones por las que se separó de Sonido Pirata, ya que logró enterarse que su ex socio cobraba solo por la presentación de él la cantidad de 5,000 pesos, dándole 500 e incluso no pagándole algunas presentaciones. José Eduardo, de 24, también aseguró que él tiene un hermano con discapacidad, por lo que necesita generar mejores ingresos, por lo que decidió tomar fechas en solitario.